Mwtai prasad chawi sak hamya wngkha khungchi dok nukhungni khorok 40 borok. Patimungni yagulo khorok 20 sak hamya wngnairokno rohorjakha Kanchanpur bwkhakse sak hamnogo. Patimung Kanchanpurni Srirampur amchaio. Lai thangnai kwrak sal horo Kanchanpur Srirampur amchaini contractor Pinku Nathni nogo Bipodnasini pujani mwtai prasad chamani yagulo srangsalni simi sak hamya wngnani chengkha khorok 16 nukhungni khorok 40 borok. Patimungni yagulo khorok 20 sak hamya wngnairokno rohorjakha Kanchanpur bwkhakste sak hamnogo. Contractor Pinku Nathni nogo mwtai prasad chanai joto lukurokno khi kwbang wngwi sak hamya wngmani koktwma. Nogo tongwi bithi bwrai chamani yagulo bo sak hamya wngwi paithago borokno Kanchanpur bwkhakste sak hamnogo twlangjakmani koktwma. Mwtai prasad chawi hospital-o sogwinairok wngkha Antora Nath, Swapna Nath, Mishtu Nath, Shipra Nath, Suhani Nath, Dipa Nath, Ranjana Singha, Anupama Nath, Biplab Nath, Arpita Nath, Pitambar Nath, Sukriti Nath. Borokni bisingo khoroknwi chwraibo tongo. আপনার নাম? সঞ্চিতা নাথ। বাড়ি? শ্রীরামপুর। আপনার হাসপাতালে কে ভর্তি হয়েছে? আমার মেয়ে ভর্তি হয়েছে। মেয়ের নাম কি? অন্তরা নাথ। বয়স কত হইব? 12 বছর। কিতার লেগে ভর্তি হয়েছে? ওই তো হঠাৎ করে দাস্ত, বমি, জ্বর, এগুলো লাগে। কি কারণ হয়েছে দাস্তটা? কি কারণে হয়েছে? ওই তো খাওয়া দাওয়া উল্টা পাল্টাই হয়েছে। আপনারা কি পূজার প্রসাদ টসাদ খাইছে নি তাই? ওখানে পূজার তো খাইছে, বাড়িতে তো ভাত টাত খাইছে, ওর কি কারণ হয়েছে, ওর তো কইতে পারি না। আপনার লাগা বাড়িতে কি পূজা হয়েছিল নি কালকে? তো হয়েছে। বাড়ির মালিকের নাম কিতা? মালিকের নামটা? বাড়ির মালিকের নাম, বাড়ির মালিকের রিঙ্কু না পিঙ্কু? রিঙ্কু না পিঙ্কু? পিঙ্কু নাথ না? Amchaini lukurokni khakamung mwtai prasad chamani yagulo food poison wngmani bagwino mwtai prasad chanai joto lukurok khi kwba wngkhana hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang.